тонавтыця. Сон минек первичной организация, вот Иван Иванович общественного движения прявт. Пек паро учительница. Наталья Анатольевна Чичадеева, минек тевень поладыцясь. Марина Ивановна Османкина, тоже пек паро тонавтыцясь эрзянь келень. Любовь Геннадьевна Макшаева, да. Тоже пек парсте весе содасызь, пек парсте сон содасы эрзянь келенть. И агроколледжсэ неть эйкакштнень марто вейсэ минь ютавттано ламо мероприятият, а Любовь Геннадьевна седе верьга ютавты. А, да, Наянчисэ арсян и аштян сень коряс, што эрямо кинь лангсо вастовсь истямо паро ломань, кода Римма Дмитриевна. Те ломань, кона васенцекс, наверное, пачтизе монь мельс-превс, кодамо зыянсо ашти минек эрзянь келенек. Минь вейсэ карминек сонзэ марто те ломанесь, зярдо свал веньсэ ялгаксчинь кедензэ. Минь сонзэ и кудонь поровтонзо, и школань поровтнэнь чалгсинек и чалгстяно нейгак. Минь содатанок, што ульнесь сонензэ а шожда шкат и семиясо, и важодема таркасо, но сон зярдояк эзь отказакшно миненек од тонавтыцятненень. Свал лездась тенек эсь тонавтома чисэнзэ. А сёпсынек сень, што эрзянь келень коряс арасель кодамояк методической пособият. Минь звонятанок Римма Дмитриевнанень, телефонзояк арасель, шабра звонятанок сонсь, а зярдо может тензэ улемс. Но валске гайгевти телефонось, и сон мери: да, вот мезе-бути муинь тыненк, вот давайте садо. Сюкпря тензэ минь тень кисэ ёвтатано, Римма Дмитриевна. Да, мон пек мельспаросо аштян сень коряс, што окойники лиссь сонзэ весе шкинемазо вейке книгас. Арсетянок тененк шумбрачи, кеняркст, уцяска тененк и седе тов шкинемасонк изнявкст. Монгак ёвтан истят валсо, мезесь эрямосонть сехте питней. Валдо, паро, маний ды кенярксов читне или весе ялгат, конат вакссот свал, или шнамонь, или учат шнамонь вал, паряк тетят ават, паряк эйдень трямось. Эрямосонть сехте питней, сонсь эрямось. Римма Дмитриевнанень минь арсетянок секскак кувака эрямо ки, авань уцяска, шумбрачи семиясонзо ды малавиксэнзэ туртов. Ну а творчествасо од изнявкс тенек, Римма Дмитриевна, од тёкшонь сасамот. И казненек весе. Присоединяйте мне к учителя начальных классов. Весе меня Весе меня. Монгак Римма Дмитриевна пран лемес, ялгатнень марто, ды ёвтан тынк туртов зярыя паро валт. Пек покш каштанчисэ аштян тень кувалт, што минь тынк марто эсь прян лован тынк ялгакс, тынк вишка ялгакс, истя мерян, секс мекс ламо иеде седе икеле, 23 иеде седе икеле мон сентябриянтень, мон атястэнь, теинь содавиксэкс Римма Дмитриевна марто. Школасо васня важодинь, ламонь лездамонь кис сонензэ пшкалемс савкшнось. Вейсэ ютавтынек и учителень праздникть, тонавтыцянь праздник покшчить, и лияткак мероприятият. Пек мельспаро сень кувалт, што свал каршо моли Римма Дмитриевна. Мездеяк сонзэ отказамозо, каршо валозо арась. Ней колмоть иеть важодян аграрной колледжсэ, тесэ эсенек буесэ. Истя жо, кодамо илязо лисе тувтал, кодамо лиси илязо лисе тев, свал каршо моли, свал лезды. Тень кис, Римма Дмитриевна, тенк покш сюкпря. Касодо седе верев, седеяк верев. Поладынк эсенк важодемань кинть, седеяк келейстэ, седеяк кеместэ, седеяк валдосто, алкукскак те покш буквасто. Тонавтыця, мон тынк пек вечктядызь и свал снартан улемс тынк ёнов молицякс. Шумбрачи.